بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt, berra tmurt, i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi d-nuɣal i nnuba-nwen tacerɛit, imaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri. Yerna, ncallah, bac ad nesqerdec s walat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, bac ad teḥṣum deg-sen lewjab acerɛi ad ken-yenfɛen kunwi akked aytmaten-nneɣ i yeṭṭafar nnuba-agi, yerna i ɣ-id-yesleḥaqen aṭas n sswalat-nsen, yerna i yettreḥḥiben mliḥ s nnuba-agi. Ncallah, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ad yesṭuqqet nniya-nneɣ, lixlaṣ-nneɣ, akk, ncallah, a ɣ-yeǧǧ i lmustawa nekkni s lmacayix d lasatida-nneɣ, ad nili ɛla ḥsab akkenni i tebɣam kunwi, ncallah taɛala. Ass-agi, inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k, lɛeslama-inek. بارك الله فيك الحاج، وعليكم السلام الحاج. Sswal n wass-agi, sswal-agi meḥsub d sswal d ameggaz akka, d ayen i iceɣlen lɛamma n lɣaci. Taggara-agi ttnufun-d kra n tussixin akken ur nennum ara. Mačči d ayen i yellan ar lejdud-nneɣ, neɣ d ayen i yellan i twacult-nneɣ tamecṭuḥt neɣ tameqqrant, i lɛerc-nneɣ, i tama-nneɣ, akked i tmurt n Lezzayer akkit, kra n tussixin akkenni ilaq umdan ad ibedder ɣur-sent s tiṭ tmuɣli tacerɛit iṣeḥḥan, yerna d ayen n nnaṣiḥa d awelleh-nni ay yeǧǧen lɛebd lmumen ad yerr aḍar qbel ad teṭṭuqqet tussixin-agi, yerna ad tuɣal d ayen ay yesmesxen tametti tazzayrit akkit i lekmal-is. Tussixt-agi, tussixt-nni, axḍaf-agi ixeṭṭfen, nufan-d kan lɛibad akken ten-yehdu Rebbi, ha kan ad yaker aqcic. Zik-nni tella takerḍa n cci, tura d takerḍa n dderya. Xersum imecṭaḥ-agi ur zmiren ara msakit, d lmalaykat, ur zmiren ad dafɛen ɣef iman-nsen, ur ḥṣan acu yeḍran akka, anda t-yawi, wagi ten-yawin, wa ad yaker aqcic, neɣ taqcict tamecṭuḥt, bac balak ad s-yaker kan leḥwayeǧ ad t-yezzenz, beɛd ad t-ineɣ, wa ad t-yaker bac ad yetɛeddi fell-as. Meḥsub leḥwal am tigi akkit d lmaḍerra tameqqrant i d-ssasin, imi uɣalen akk aṭas n lɣaci, lḥemdullah, d ayen ay uɣalen ar deffir akkagi i lweqt, ttagaden ɣef dderya-nsen bac ad ten-ǧǧen weḥd-sen deg iberdan, neɣ ttagaden ad ten-ceggɛen yakk ad d-qḍun, ttagaden ur d-ttuɣalen ara. Ɣef wayagi bac i nnuba-agi, ncallah, axaṭer sswal-agi imeɛɛen mliḥ d weltma-tneɣ Nabila i t-id-iceggɛen dagi i Lezzayer, testeqsa-yi-d acu n tmuɣli ccerɛit i leḥwal am wigini. Ad nebdu, acu d-iqqar lislam i tussixt am tagi, win ay ifekkren ad ixdem wayagini, acu anebbeh awelleh i d-twelleh tcerɛit ar wayagi. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك. Tani ɣef useqsi-agi, yeɛni, tagi d-iseqsan aseqsi igerrzen maḍi. D aseqsi, yeɛni, ittejraḥen ul, amek i qqaren, axaṭer ddenb-agi, ddenb meqqer mliḥ, mliḥ ar Rebbi sebḥanu. Wala rubbama ulac ddin i d-yernan, yeɛni, i d-iwehhan mliḥ, i d-ifkan amek i Rebbi yenna-d ilaq ad tḥadrem ɣef tanefsit n lɛebd, am yella di Lqur'an Lkarim. U yeḥder-d mliḥ, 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 mliḥ ɣef tnefsit, i wakken yiwen ur d-yettas ara ad s-ikkes ṛṛuḥ-agi. Ṛṛuḥ d Ṛebbi sebḥanu i tt-id-ifkan, yefka-d, amek i qqaren akkagi tura, azal, yefka-as azal i umdan, azal ur yefka ulac ddin, la lqanun, ula izerfan n ddunit, amek i s-yefka Lqur'an Lkarim. U kan ad nuɣal cwiya kan akkagi qbel ad d-nawi ayen yellan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu, ɣef tnefsit, belli ilaq ad yili liɛtida fell-as, belli d ddenb ameqqran, d taberkant n tberkanin, d tameqqrant n tmeqqranin, ad nẓer belli Ṛebbi sebḥanu ula d lǧanin, yeɛni llufan ma yili deg tɛebbuḍt n yemma-s, iḥeṛṛem ddin-nneɣ i wakken ad tenɣi-t yemma-s. Ma ula ma yili yesɛa yiwwas, yumayen, 3 yyam, mazal ur yesɛi ara ula d ṛṛuḥ. Acu ad d-nini ma yili yesɛa ṛṛuḥ, ma yili yesɛa ṣṣifa, ma yili Ṛebbi iweṣṣef-it-id, yuɣal yesɛa tudert, yuɣal yesɛa lḥayat, yeffeɣ-d. Yeɛni, acu nezmer ad d-nini? Akka kan, yeɛni, iban belli d yiwen n ddenb, yiwet tberkat annect-ilat. Tamezwarut, nekki ma nẓer akka acu akka iḍerrun akka n ṣṣeḥ, ad yawi llufan, amek i d-nniɣ, d lmalaykat, mačči ula d lɛebd i yezmer ad idafeɛ ɣef iman-is, u ad iruḥ ad s-ikkes ṛṛuḥ, ad s-ikkes ayen i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, yeɛni wagi, amek i llan kra, yeɛni akka di lǧernanat akka, i qqaren d lewḥuc kan i izemren ad ixdem annect-a, d n ṣṣeḥ, wagi d lweḥc, ma yella yiwen yewweḍ ɣer wannect-agi. Tamezwarut, ad nwali lislam asmi Ɛumar ben Lxeṭṭab, matalan, yeɛni yenɣa yelli-s di lǧahiliya. Twalaḍ amek i s-nsemmi lǧahiliya? Asmi yella di lǧahiliya, yenɣa. Walakin asmi yuɣal d ineslem, tura wagi d inselmen, akka ad d-ḥekkuḍ dagi di Lezzayer, maca anda yebɛed. Di temnaḍin-agi-nneɣ, ad nettɛici annect-a, ad nettidir di tberkanin-agi. Asmi yuɣal d ineslem, ma d-imekti yettru. Yettru ayen yexdem. D lǧarima. Walakin, et en plus, asmi yexdem, ur yelli ara d ineslem. Yella di lǧahiliya, yeẓra d lǧarima tameqqrant. Yeqqar-d lḥaǧa kulli, yeɛni, i t-yettɣaḍen, ma d-imekti asmi iruḥ yenɣa yelli-s di lǧahiliya-agi. U Rebbi acu d-yenna? وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Attan laya tameqqrant ɣef tixeṣṣarin-agi. وإذا الموءودة سئلت. Yeɛni سئلت يوم القيامة. Yawm lqiyama, Rebbi subḥanu ad d-isenṭeq, ad d-isenṭeq tagi, ɣef acu i tenɣiḍ, ɣef acu i tekkseḍ kada, ɣef ayɣer txedmeḍ taxeṣṣart-agi, وإذا الموءودة سئلت. Rebbi ad tt-iseqsi, بأي ذنب قتلت. Acu d ddenb i texdem, tagi d lmalaykat i d-nenna, yeɛni ulac akk ur yexdem. Llufan amecṭuḥ, yeɛni amek i qqaren akkagi, lislam iweṣṣa-d ula ɣef lḥayawan, ur t-neqṭ ara. Bla ssebba. Acu d-tiniḍ, bla ssebba, acu d-tiniḍ ɣef umdan? Acu d-tiniḍ ɣef llufan? Ɣef annect-agi tura wigad yettwalin akkagi, wigad-agi iɣelḍen, ilaq ad d-uɣalen ɣer ubrid n Rebbi subḥanu, ilaq ad slen akkagi tidwilin, i wakken tadwilt-agi ad d-ternu aɛawen deg uḥareb i txeṣṣarin-agi, ad nettwali, ad nettɛici di tmetti-agi-nneɣ, di la société-agi. U Rebbi subḥanu ɣef nnefs-agi i d-neqqar teɣlay mliḥ mliḥ, aṭas n layat i ihedder-d fell-as. Yiwet n laya yeqqar-d, ولا تقتلوا أنفسكم. Walakin Rebbi acu d-yextar? Yextar-d laya, nnefs-inek. Amzun tenɣiḍ iman-ik. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Naɛam. Tasurt Nnisa, laya 29. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Yiwet n laya nniḍen. Aṭas n layat i yellan, axaṭer tenniḍ ad nwali tamuɣli n ddin, tamuɣli n Lqur'an, awal n Rebbi subḥanu ɣef tnefsit. Tis snat iqqar-d Rebbi di laya nniḍen, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Balak yiwen ad ineɣ tanefsit, balak ad izheq ṛṛuḥ, alamma kan idafeɛ ɣef iman-is, kecmen-d medden ar ɣur-s, yusa-d yiwen ad yawi cci-ines, wagi n ṣṣeḥ d awal. Wagi Rebbi yeqqar-d, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله. Iḥeṛṛem Ṛebbi, tesɛa lḥurma, qqaren-as lḥurma, tesɛa lḥurma, tesɛa tilas, tesɛa lḥudud, nnefs-agi. Di laya-nni n Ṛebbi acu d-iqqar? من قتل نفسا, wali kan mliḥ laya-agi, wid i d-ittmeḥsisen akkagi tadwilt-agi, من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Win ay yenɣen yiwen n llufan, yiwen-agi uqcic tewwiḍ txedmeḍ-as armi tekkseḍ-as ṛṛuḥ-is, amzun tenɣiḍ akk imdanen a Ṛebbi subḥanu. كأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Win ad tt-id-iselken, u tagi tadwilt-agi ad tettɛawan i wakken medden ad d-nsellek ur ḍerrunt ara tixeṣṣarin nniḍen. Tagi i neɣra akkagi i txeṣṣarin barakat, barakat. Ilaq ad rren medden amek i qqaren aḍar deg wannect-agi. Ṛebbi iqqar-d, ومن أحياها, win ad tt-id-iḥyun, amzun yeḥya-d irkelli lɛibad. ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Tagi laya tis tlata. Aya tis rebɛa kadalika, Ṛebbi acu d-iqqar? Anda iqqar-d lmumen, yella ɛmer ad ineɣ tanefsit. Anda i d-yewṣef ṣifat عباد الرحمن. Acu d-ihedder fell-as? Iqqar-d ur xeddmen ara cak i Ṛebbi, ur neqqen ara nnefs التي حرم الله. Iqqar-d Ṛebbi deg wawal-is, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Iqqar-d widak ur yexdimen ara i Ṛebbi acrik, widak ur neqqen ara nnefs i iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu. Alamma kan amek i d-nenna, idafeɛ ɣef iman-is, neɣ ɣef twacult-is, neɣ ɣef izerfan-ines, neɣ kada, yella ssebba ɣef ayɣer. Ama ad d-yas ad ineɣ akkagi kan ḍulmen, ad d-yas i wakken lamer n ddunit, i wakken ad iruḥ ad ikkes, amek i d-tenniḍ, kra n lumuṛ deg uɛebbuḍ, ad ten-izenz, tagi d lǧarima, sufella n lǧarima nniḍen, axaṭer icewweh lǧetta n lɛebd-agi, n uqcic-agi, n lmalaykat-agi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ula di lgirra, نهى عن المثلة. Yenha Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula ma yella aɛdaw teṭṭfeḍ-t, ur ilaq ara ad tmetleḍ s lǧetta-ines. Wagi d aɛdaw yusa-d i wakken ad k-ikkes tilelli, neɣ ad k-ikkes ddin, neɣ ad k-ikkes lqaɛa. ورغم ذلك نهى عن المثلة. Yiwen n uṣaḥabi yiwwas yusa-d yiwen yenna-yas: "Ya Rasul Allah, atan wali amek i xedmen i Ḥemza, asmi t-metlen s-is, kksen-as ul-is kada, wagi d lɛebd ameqqran, di lgirra, d lkafer, wala acu yexdem." Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "لا تمثلوا, ur xeddmem ara ayen xedmen lkuffar. Ur yeǧuz ara i wakken ad tcewheḍ lǧetta-ines, tafekka-ines, ad d-tekkseḍ lumuṛ-agi. وما بالك ad truḥeḍ ad tzenzeḍ lǧarima, lǧarima, lǧarima." Aṭas n lǧaraim deg wannect-agi. Wala rubbama yerna-d aseqsi lḥaǧ wagi d awal n Ṛebbi subḥanu, ɣef acu i yeɛni, i d-nerra, newwi-d layat, amek i qqaren akkagi tura, i d-ittweṣṣin mliḥ, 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 i wakken ad nḥafeḍ ɣef nnefs-agi. Nnefs-agi teɣli aṭas, aṭas, aṭas ɣer Ṛebbi subḥanu. Asmi Ṛebbi ixleq-d Adem ɛalayhi ssalam, wali kan amek i qqaren akkagi tura, amek i s-ifka azal. أمر الملائكة أن تسجد لآدم. سواه. Ṛebbi ifka-yas ṣṣifa lɛali. Ṛebbi قذف فيه من روحه. Ifka-yas akk ayen yelhan i Adem ɛalayhi ssalam. Amek tura dderya-ines-agi d bani Adam? Wagi d dderya n Adem ɛalayhi ssalam. Ilaq ad sɛun azal. Wala rubbama mazal aseqsi n lḥaǧ. Illa i d-iṭṭɛen ar wagi tura, lǧerima-agi, ad truḥeḍ ad tessukkseḍ tasa. Tasa, axaṭer mahma ikun, dderya-agi, igerdan-agi, xerṣun llufan ttckalin d imecṭaḥ akkenni, ḥseb d amini igzem tasa n imawlan-is. Barakallahu fik. Igzem tasa-ines, ad iruḥ, yeɛni ulac akk ssebba i d-ibanen wayagi, ulac ḥetta lfayda, ḥetta win ay ixedmen ayagi, ulac lfayda, ad iruḥ ad ixdem lǧerima-agi, balak ad yetɛeddi fell-as, umbeɛd ad iruḥ ad yejjaray s kra n leḥwal-ines. Illa d ayen ufan tani ḥaǧa nniḍen, tura lwaculat ttneɛtaben, ttṛebbin-d arraw-nsen, xerṣum tullas. Tullas. Ad iruḥ akka yiwen s nnefḥa, neɣ sin, ad gabren yiwet n teḥdayt, terfed-itt, xḍef-itt. Ad tt-awin, ad ruḥen, ad tɛeddin fell-as, f ccerf-is, ad tt-xeṣren, mbeɛd ad tt-id-ḍeggren. Barakallahu fik a lḥaǧ. U lǧerima-agi ṭuqqten cwiya taggara-agi, ma d abina, ad nbedd am akken i neqqar, ad nbedd ɣef tizi n wass-a, bac ma yella kra nezmer ad d-nernu s wawal-nneɣ, s nnaṣiḥa-nneɣ, bac ad teḥbes yir lɛaddat-agi yettḍurrun. Am akken iḍra i nekki, tezmer ad teḍru i wihin, tezmer kečč i ixedmen akka wayagi, tezmer ad teḍru i yelli-k. وكما تدين تدان, akken i d-yeqqar lmatel lɛarabi. Akken i txedmeḍ i wiyaḍ, nḥeḍr-asent. Ǧmiɛ yiwen i yexdem lḥaǧa, yetɛedda kda, ad yaweḍ wass ad ixelleṣ. Yeɛni ddunit-agi ur nehder ara ɣef laxert. Ɣef wagi lḥaǧ, ɣef wagi ad nernu ad nwali lislam zik asmi di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Asmi ihḍer-d ɣef yiwen ay yenɣen yiwen, yenna-d acu lɛuquba justement-ines. Yefka-d lɛuquba di lweqt-nni. Ṛebbi sebḥanu ulac lḥaǧa anda yekkes ṛṛeḥma, Ṛebbi ṛaḥim. Walakin timsalin-agi, ama d-iniḍ yefka-d, u ka teɣreḍ akk awal n Ṛebbi, ur tettafeḍ ara, yeɛni lɛuquba i d-yefka Ṛebbi, ɛaqeb, yeɛni leɛtab i win ay ixedmen lǧaraim-agi. I win yetɛeddan ɣef llufan, neɣ ad yetɛedda ɣef tnefsit, ad iruḥ ad t-ineɣ. Yeqqar deg yiwet n laya nniḍen: ومن يقتل مؤمنا, win ay yenɣen tanefsit, win ay izehqen ṛṛuḥ, win ay yenɣen ayen iḥerrem Ṛebbi sebḥanu, ومن يقتل مؤمنا متعمدا. Ṛebbi yenna-d s leɛmada, i wakken ad iruḥ ad yezzenz, i wakken ad iruḥ lumuṛ n ddunit ur yeswan ara. متعمدا, acu lǧaza-ines? فجزاؤه نار جهنم. Wali mliḥ, times, نار جهنم. نار جهنم, times. خالدا فيها. Ur yetteffeɣ ara si times. وغضب الله عليه. Ṛebbi yerfa fell-as. Ikemmel. ولعنه. Ilaɛen-it. Isuffeɣ-it s ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu. وأعد له عذابا عظيما. Ulac akk di Lqur'an Lkarim ayen iɣelben ayagi. Acu-t wagi? Win ay yenɣen tanefsit. Lǧaza-ines, times. Ur d-yetteffeɣ ara, خالدا فيها. Yerfa Ṛebbi fell-as, وغضب الله عليه، ولعنه, ilaɛen-it, وأعد له عذابا عظيما. Wagi di laxert. Di ddunit, di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwen n ubrid, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, usan-d kra akkagi n yiwet n taddart, nnan-as: "Ya Rasul Allah, aql-aneɣ d lfuqara, ukan ad d-tefkeḍ kra n lmal, yiwen umeksa, i wakken, yeɛni, ad nerfed cwiya iman-nneɣ." Yefka-yasen. Ruḥen wwin-t yid-s, mbeɛd nɣan-t. Nɣan ameksa-nni, wwin-as lmal, ɛtadan fell-as. Iɛtida, d lǧarima am tagi. Xedmen lǧarima, tettemcabi am tagi. Tenzel-d laya n Ṛebbi subḥanahu. Tewwi-d yiwen n lɛiqab di ddunit. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Win ixeddmen lefsad di lqaɛa. Wagi akk d lefsad. D lefsad ameqqran akk lɛulama wagi d-nnan. Wagi dagi gezzmen iberdan, yettawin tiwaculin-nneɣ, dderya-nneɣ, di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenzel-d laya-agi. Ad twaliḍ Lqur'an Lkarim, yenzel-d kullec ihedder fell-as Ṛebbi. Amek i d-ihedder ɣef azal. Semmin-as lbeɣi. Semmin-as lbeɣi, semmin-as lmuḥaraba. Axaṭer ttḥaraben timetti, la société, ffɣen-d contre la société. Wigad-agi d lmikrubat i yellan di la société. D wigad kksen laman di tmetti. Uɣalen medden, amek i d-nniɣ? Skukren, skukren. Ceggɛen ula d arraw-nsen. بارك الله فيك. Ṛebbi lǧaza. Ula d ruḥen ar likul. Ur zmiren ara. Ad yuɣal yettugad yiwen, ula amek i qqaren tura, kul 5 dqayeq ad iwali anda yella mmi-s, ad yettilifuni, ula di lxedma, atan ur yerkid ara. Axaṭer kul merra ilaq ad iwali anda llan arraw-is, xaṣṣatan ur sɛan ara, amek i qqaren, ur zmiren ara ad dafɛen ɣef iman-nsen. Mačči lɛibad meqqren. Ṛebbi subḥanahu, laya-agi ɣef lɛibad meqqren i tt-id-iṣubb. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Innama acu lǧaza-nsen di ddunit? أن يقتلوا. Wigad-agi, yeɛni, di lmut, i wakken ad tekkseḍ akinna. Di tekmil laya, أو يصلبوا. Ttwaɛelqen. Ad ttwaɛelqen. Bac ad uɣalen ccfaya i lɣaci. Ccfaya i lɣaci, ukan ad walin medden, tagi d lǧarima tameqqrant. أو, yerna-d Ṛebbi subḥanahu, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Ad sen-kksen ifassen, iḍarren, af ayɣer? I wakken ur ttruḥun ara iberdan, ad gezmen iberdan. I wakken ad uɣalen deg yexxamen-nsen, ad nruḥ ad sen-nefk, ad tekkseḍ akinna si tmetti. I wakken medden, ulac acu ay ugaden. أو ينفوا من الأرض. Ula kan laya. Nnefy-agi a lḥaǧ, ẓer acu d-nnan zik imusnawen? Ad ten-awin ar imukan anda ad ɛicen, ama d-iniḍ di ṣṣeḥra. Ad mmten akkenni, i wakken ad issinen azal i yesɛa laman. Azal i tesɛa tmetti, amek i qqaren akkagi tura, ad walin lxuf-nni, ad uɣalen ad mmten deg umkan n lxuf. Ulac acu ad ččen, ulac acu ad swen, ulac kada, i wakken ad d-mmektin ayen i ssugaden dderya n medden, imawlan, إلى غير ذلك. Wali kan a lḥaǧ amek ddin-nneɣ i d-yettweṣṣi belli lǧarima-agi ur tt-txeddem ara, bɛed akinna. Lmumen ur tt-ixeddem ara, wagi di ddunit u di laxert. Lɛalla win ay yessnen annect-agi ad iẓer belli ulac lǧarima yeḍran i ixelfen annect-agi. Wagi d lɛuquba i d-ifka Ṛebbi subḥanahu taɛala. Rubbama mazal aseqsi nniḍen ɣef Nnbi ucbiḥ, axaṭer mačči kan di Lqur'an Lkarim, tagi d lǧarima tameqqrant, a lḥaǧ. Nehder ɣef lɛuquba n ddunit, lɛuquba n laxert, yeɛni bɣiɣ ad nselḥeq acu d-yenna ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, بارك الله فيك a lḥaǧ. I temsalt-agi, balak llan laḥadit, imeslayen-is, aṭas a lḥaǧ. I d-yettbegginen ayagi. Neṣṣeḥ ad d-nawi kra n laḥadit. Aḥadit n Nnbi ucbiḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella iḥemmel, amek i qqaren akkagi tura, lɛebd ad iɛac di laman. Ula ma yella yeɛṣa Ṛebbi, xaṭer lmeɛṣiya acu-tt? Yal ugd Ṛebbi. Yiwen ad itub, Ṛebbi ad itub fell-as. Walakin tesxeṣreḍ la société, timetti, ad tessugadeḍ medden, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d lmumen ur yettili ara akkagi. Wagi mačči d ṣṣifa n lmuminin. D yiwen lḥadit yeqqar-d: لقتل مؤمن أعظم عند الله من زوال الكعبة. من زوال الكعبة. Axaṭer Lkaɛba-agi tesɛa azal. Di lḥadit nniḍen, من زوال الدنيا. Ad truḥ akk ddunit. Ddunit akk. Ad teqqim lqiyama. Ay axi ad truḥ ddunit, wala ad tesruḥeḍ yiwet tnefsit. Deg yiwen lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لا يزال العبد في فسحة من دينه ما لم يصب دما. Ma yella lmumen ulac, ur yetɛedda ara ɣef nnefs, atan Ṛebbi yezmer ad t-isemmeḥ kulci. Kulci yezmer ad t-isemmeḥ. Ccirk billah ad k-t-isemmeḥ Ṛebbi ma tuɣaleḍ ar ɣur-s. Walakin ma yella أصاب دما, ma yella yexdem lǧarima-agi, iɛtada ɣef llufan-agi, yekkes, amek i qqaren, bla ṛṛeḥma, wagi yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur yettɛici ara di ddunit-agi s lxir, ur yesɛu ara laman di ddunit-agi, ala tiberkanin ay yilin ar lɛebd-agi ad iɛtadin ɣef nnefs. D yiwen lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أول ما يقضى, tamezwarut akk Ṛebbi yesseqsi في الدماء. Ayen akka i tenɣiḍ. Di lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من أكبر الكبائر, timeqqranin akk-nni, الإشراك بالله, ad tesɛuḍ i Ṛebbi acrik, وقتل النفس, ad tenɣeḍ tanefsit. Ad tesruḥeḍ yiwet n ṛṛuḥ. Ad tesseɣliḍ tamgerḍt. Tamgerḍt, ad tesseɣliḍ tamgerḍt, بارك الله فيك. Di lḥadit nniḍen, acu d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Wagi dɣa, wagi xaṭer mliḥ, mliḥ. Iqqar-d: من أعان. Win ay iɛawnen, من أعان. Ifka afus. Ifka afus. على قتل مسلم بشطر كلمة. Nnefṣ n wawal. Nnefṣ n wawal, as-ini, atan dihinna, atan taqcict dihinna kinna, as-fk melmi ad d-teffeɣ, atan agrud-agi, أعان, win ay iɛawnen kan, bac ad ẓren wigad-agi akk ara yilin deffir. Axaṭer fi بعض الأحيان di lǧarima, ctarken aṭas deg-s, a lḥaǧ. Mara, mara, tafeḍ c'est un réseau, tafeḍ yiwen s tilifun, yiwen s kada, i wakken ad awin aqcic, i wakken kada. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, matalan, yefka-yasen-d lḥadit: من أعان على قتل مسلم بشطر كلمة. Nnefṣ n wawal, لقي الله, walakin a lḥaǧ, لقي الله مكتوب بين عينيه: يا آيس من رحمة الله. I twenza yura. I twenza yura, mey'us s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Wagi, ṛṛeḥma n Ṛebbi yekkes-itt. Ulac ṛṛeḥma yawm lqiyama. Wagi atan mey'us s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu. Ayen ay yaweḍ akka amdan i wakken ad yettwakteb yawm lqiyama, yeɛni kan ad nimajini cwiya, medden ad ttwalin dagi ميؤوس من رحمة الله. Yella yiwen n lḥadit iɣelben akk laḥadit-agi d-neɣra a lḥaǧ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar yawm lqiyama? Iqqar-d: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المقتول ظلما يأتي يوم القيامة. Win yeɛni nɣan-t akkagi ḍulman, ama d aqcic, ama d taqcict ɛtaddan fell-as, mbeɛd nɣan-tt, neɣ d aqcic mbeɛd kemmel yenɣan-t. Ini-ak wagi yawm lqiyama acu yeḍrun? يأتي يوم القيامة يحمل يوم يقوم ملبيا بيمينه, s ufus-is ad isewɛed aqerruy-is di ccimal-ines, lǧanb-agi, afus-agi azelmaḍ, ad yas aqerruy-is dagi, idammen ad ttazzalen, afus-is ay yessewɛad, atan win akken i yenɣan, atan win akken i yenɣan. Ṛebbi subḥanahu, as-yini wagi i Ṛebbi, a Ṛebbi, ini-as i wagi ɣef acu yenɣa. Mbeɛd winna, as-yini d flan i d-innan. Ṛebbi subḥanahu as-yini i lmalayka-ines, ḍeqqrem wagi ar ǧahennama. Ad d-ittas akkagi, kul win ay yemmten, akka ad t-id-iceggeɛ Ṛebbi. Ula d tayemmat, mara, mara ad twaliḍ, neɣra kra akkagi, ad taf yiwen d yelli-s, neɣ d mmi-s, neɣ d yiwen yettini-as, ula di la famille, ḍerrut akkagi lḥaǧ. Ini-ak nefs ccay. Ṛebbi ad d-ibeɛɛed taqcict-agi, neɣ aqcic-agi, neɣ llufan-agi, aqerruy-is, yeɛni deg ufus uzelmaḍ, as-yini Ṛebbi atan tenɣa-yi yemma ɣef annect-agi, neɣ tenɣa-yi baba, neɣ yexdem-iyi kada, atan yeɛtada, idammen ad ttazzalen akkagi, ttcercuren. Dɣa as-yini Ṛebbi ɛazza wa jalla, ɣef acu akkagi i tenɣiḍ kada? Ini-ak mbeɛd ulac lǧawab, Ṛebbi subḥanahu amzun ad tt-iceggeɛ ar times, ad d-tawi lamana. As-yini fkiɣ-am-d lamana, ur tettḥafeḍ ara fell-as. Axaṭer d lamana, dderya-agi, d lamana deg ifassen n lwaldin, d lamana, ilaq ad tḥafḍeḍ fell-as. Ṛebbi subḥanahu ad truḥ ar times, ad tazzel, ad tekcem, ad truḥ ad tt-id-tawi. Kul ma truḥ ad d-teffeɣ, ad tuɣal ar times akken i tetɛeddab di times, axaṭer tesruḥ lamana. Ṛebbi as-yini, axaṭer tḍeyyɛeḍ lamana i m-d-fkiɣ, wa hiya dderya-agi-nneɣ. Ɣef wacu-agi lḥal, ulac lḥaǧa iɣelben annect-agi. Ulac, yeɛni, ukan teɣreḍ akkagi ddin-agi-nneɣ, layat, laḥadit, mey'us ṛṛeḥma n Ṛebbi, yessufeɣ-it amek iqqar-agi tura Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines, yawm lqiyama, as-iqqar Ṛebbi, ayen akkagi tcerkeḍ, lǧarima, ayen akka tt-id-yerra ɣef winna, win as-yini d win i d-iceggɛen, akkagi teḍru xaṭer tura. Winna as-yini zenz-it, winna as-yini awi-t-id, winna ad t-yawi, fi baɛḍ leḥyan twaliḍ ula d kra texxamin, kra n yexxamen akkagi, ad ten-yessekru yiwen, i wakken ad xedmen lǧarima. Ma tawiḍ lǧarima tewweḍ ar ifassen iɣallen n laman, ad afen belli atan icarek deg yiswa, yakk ugad-agi icarken di lexṣarin-agi. Ttekkin i tmeggeṛt. Ttekkin i tmeggeṛt-agi. Ɣef wagi asmi Limam Malik nnan-as: ya imam, ma yella setta sebɛa nɣan yiwen, walakin d yiwen kan i t-yenɣan, amek ad nexdem? Ini-as nɣem-ten akk. I xemsa, i setta sɛan lɛuquba, axaṭer leɛtab-nsen cerken i tmeggeṛt-agi. Akkagi a lḥaǧ i d-yenna ddin-nneɣ, fkan afus, ilaq ad nerr aḍar, ilaq ad d-uɣal amek akkagi tura ar zik, amek i llan zik. A ccix, bṣeḥ tura bɣiɣ sswal akkagi gar snat tacciwin. Acu lwaǧeb i nezmer ad nexdem nekki, kečči, bac ad nekkes akk tilufa-agi i iḍerrun akka, i icewwlen lɛamal lɣaci, sserwal lehna, uɣalen mčakkat akkit. Acu nezmer lwaǧeb-nneɣ nekkni akkagi, d arraw n tmetti-agi, bac ad yeḥbes wayagi-nni? Acu nezmer ad nexdem? بارك الله فيك a lḥaǧ. Tamezwarut, atan lwaǧeb-agi, atan, amek i qqaren, tadwilt-agi, aṭas, amek i qqaren akkagi tura, yimdanen ceggɛen-d aseqsi-agi, mačči d yiwen, mačči d sin, nnan-d ilaq ad d-hedrem ɣef annect-agi. Nekkni atan, amek i qqaren, nerra-d tiɣri. Atan nenna-d belli tagi d tamezwarut. Atan amek i qqaren, ilaq ad nwaɛi, ilaq ad nessefhem i medden. Ilaq ur nettak ara afus. Ur nettak ara afus. Ad nwali ḥaǧa, lmaḍerra. Ilaq ad t-id-nini. Uqbel ilaq ad nxebber, ad nnebbeh imawlan. Ilaq ad nnebbeh. Ur ilaq ad yugad yiwen imdanen. Axaṭer lajel ar Rebbi sebḥanu. Akken yeḍra wihin, ad k-yeḍru i keččini. Ad teḍru i keččini. Ur nettak ara afus, amek i d-nniɣ, tagi d tamezwarut. Ad nili amek llan lejdud-nneɣ. Ilaq ad d-nini tagi d lḥaǧa ur yelhan ara. Ilaq tsedwilin am tagi, ad nweɛɛi amek i qqaren tagi timetti, la société civile. I wakken medden ad d-kkren, ad d-inin wagi ur t-neqbil ara. I wakken lɛibad am igad-agi ad uɣalen ar deffir, ad uɣalen ad ugaden, ur ttruḥun ad xedmen annect-agi, ur ttak ara afus, ur nettugad ḥetta yiwen i wakken uqbel ad teḍru twaɣit. Axaṭer yiwen ma yella ihḍer-d ass-agi, yenna-d ayen yellan, iruḥ icetki ar iɣallen n laman, belli annect-agi, zemren, tawaɣit ur tḍerru ara, yezmer ad yili iɛtida, rubbama, walakin ur yemmut ara, ad d-tselkeḍ timeggarḍin, u nenna-d, a lḥaǧ, nebda-d awal n Rebbi sebḥanu, yenna-t-id: "من أحياها كأنما أحيا الناس جميعا." Ncallah ad nettekki tigi. Ncallah ad nettekki deg wannect-agi, u ncallah kul yiwen deg umkan-ines, deg umḍiq-ines. Llan kadalik, amek i qqaren, inselmaden, llan wigad i yellan di ttaɛlim-agi, wigad yellan, amek i qqaren, les associations, tiddukal-agi kulli di leǧwameɛ. Ilaq irkulli ad d-hedren ɣef temsalin-agi, amek ad qenɛen medden, i wakken, ncallah, ad d-uɣal lehna ar tmurt, i wakken ad nerr azal i umdan, amek i d-yenna Rebbi sebḥanu. Ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman, xerṣum sswal-agi n wass-agi imeɛnen d ayen i iceɣben lɛamma lɣaci. U ncallah nekkni d lwaǧeb-nneɣ bac ad nesqerdic sswalat i teḥwaǧ lɛamma lɣaci xerṣum i teswiɛt-agi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, u aytmaten qeblen s nnuba-agi daymen tesmekti, tacerɛit@entv.dz, wagi d l'adresse l'email n nnuba-agi. Wa nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.